هم جزر القمر. وحسن, ndo wema, أولئك, wawo, رفيقا, be ya mndru yake nilo, tsokeya. Yaani, awele djawabu lawo la lidja, lawo ka yeye, eni Mungu ndo kauka, nene mitrume, wadjo kaiwa na wale mitrume tsena, wana pasi. ذلك الفضل. Uwo ndo utukufu من الله, walawana na Mnyezi Mungu, وكفى بالله, yotosha Mnyezi Mungu, عليما, kayende udjuo, ezadunga pvo. Mdjoka msomo zindji, sha mdjoka tsifumbisa zindji tsena yo. Yudjo eli nkoenda, me tafsiri. Sio zelewa, ngamdjo stamili ya. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. خذوا حذركم, nampanie. Mpanie. خذوا حذركم، فانفروا, namrohe. فانفروا ثبات, namrohe zikundi ha zikundi za wandru. أو انفروا جميعا, hau namtsodjindza hadzima mrohe, mwende harumwa eko. Yaani, harumwa she jihadi, ngapvo namna. Ngapvo baina uka pvado dja 200, 200, au shiwi, shiwi, au natsodjindza rende sontsi pia. Eka ngwadjuwa zikundi ha zikundi, ngwadjuwa amba wala wandru kwatsi ngwaendjeza, eka waindzi hawadja, ngwadjuwa amba aibo, badi wo wendji pvwa hadja. Sha, she kundi, Mnyezi Mungu hatowa hapvo khiyari. Eni namna mwandzo mwende ngamdjo. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwamini Mnyezi Mungu. خذوا حذركم. Nampanie, yaani. خذوا حذركم, namketsi tayari, mpanie. فانفروا ثبات, mrohe zikundi za wandru, ha zikundi za wandru. Ilimu ya wandru, tsi ndzo la wandru lende, idje dungwa nindwa, ni djindwa adji, أو انفروا جميعا, au namtsanganye nyontsi pia, mwende. وإن منكم, na hakika harumwa nyi, لمن ليبطئن. Wanga watswandza wende, wadingo henda no djiredjeza dingoni. Yema natswandza yende ndi, yo ingu dino nongo. فإن أصابتكم مصيبة, eka mwende muhondana na mswiba, mshindo harumwa enkodo ila, wendji wafu, wapvoha ze mali, قال, yamba, قد أنعم الله علي. Ye utsherereya kamngwandende zema. Enge tsende, tsidjoka tsanga milayi pvo. Andala munafiki. فإن منكم, hakika harumwa nyi, لمن ليبطئن, ngapvo ikao ngwadjiredjezao dingoni, kwatswandza wende. فإن أصابتكم, eka, pvondoni, مصيبة, baya, muhondana na mswiba. قال, yamba, قد أنعم الله علي, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanirende zema mimi, إذ لم أكن معهم, wana tsukana mi nao, شهيدا, nadjoka pvo naka shahidi. Tsidjoka tsanga mi apvangu. Eza djo wahundra, ndo zadjo nihundra. ولئن أصابكم, eka nyi, izo nde zembi apva. ولئن أصابكم, eka zimuhundruni فضل من الله, utukufu walawa ha Mnyezi Mungu. Mwende mshinde nkodo. Mwende mshinde nkodo. ليقولن, ye hamba, كأن لم تكن بينكم وبينه مودة. Ha? Wandru wanu, wende kweli, wadjuwa zaka si wandzani, si dini ndzima, si majirani, wende wahundru la wawo she. Ula wandru wakosa, ahadjumu apvo yakautsherereya, unu apva ukontsi yalaumu. Halafu, unanya wa kiislamu yo hama na saba. Ye ngudjitso amba, يا ليتني كنت معهم. Ye masikini ngetsikana mi nao, sha ndesa washinda, فأفوز فوزا عظيما, nadjo nali msaada, harumwa wakauhundra, pvangu mimi nahundra. Wandru wahundra, izo ndizo amba wapva. Hula wo, wakosa, zila ndizo ye yakahamba. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguoneso wandru wao, enamna. Muna liponesha linona fitu. فليقاتل في سبيل الله, apva Mnyezi Mungu Subhanahu. فليقاتل في سبيل الله, na wawane harumwa endziya ya Mnyezi Mungu. الذين, wandru ikao, يشرون الحياة الدنيا, ngwahulao hayi wahe dunia, بالآخرة, he akhira. Ngapvo wandru ikao, ze nvu zahao, ze mali zahao, watsauwa wazuze hunu duniani, ili wahule ndi, wadje, wahundre embepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ومن يقاتل, haina mndru djo wana, في سبيل الله, harumwa endziya ya Mnyezi Mungu, فيقتل, haulwao, أو يغلب, hau washinde. فسوف نؤتيه, ngaridjo mnika, أجرا, malipvwa, عظيما, mahuu kabisa kabisa. Wenda harumwa nkodo, ngulo mndru, ngulo mihono, kudjafa, kudjaka ya, hau wende ufu kabisa, izo zontsi pia usoni mwa Mungu, udjolipva. وما لكم لا تنفقون. Ye mana nini mtsotowa? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Ye mana nini mtsowana harumwa ndziya ya Mwenyezi Mungu? والمستضعفين, no wanyonge. Wanyonge, wandru madhaifu, wandru watsona nvuu, zirewe, au watsodjishinda. من الرجال, nga wandru maduhazi. والنساء, na wanawashe. والولدان, na wana watiti. Ikao ngwaadhibiwao, wadjo msaidia ndani. الذين, ikao يقولون, wanazidjana wanu, ngwambao na wandru maduhazi. ربنا, yewe mfomi watru. أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. Ritowe harumwa she trongo shinu, ikao wenyi trongo udjumo tsirenda nayi. Wandru wao ngwao haina pvanu pvontsi pia. Wandru walo harumwa ntsi, walo harumwa midji, walo harumwa zisiwa, warendo nayi, watoto watiti, wandru maduhazi, wanawashe, ngwambo ya Rabbi, ngire ritowe pvanu. Kesa wakwamba ya Rabbi, ya Mungu alinondo, ngwalindao kabarohe wandru, wende waoneshe jihadi, wawavukishe wandru wao. واجعل لنا, ridjaanlie bo Mwenyezi Mungu, من لدنك, ulawana nawe, وليا, ushindzi wa utawala. واجعل لنا من لدنك, uridjaanlie ulawana nawe, نصيرا, ushindzi. وليا, mndru wo utawala ze ndrongoo zahatru, نصيرا, mndru wo rumbisiza. الذين, wandru ikao آمنوا, waamini Mwenyezi Mungu, يقاتلون, ngwawanao, في سبيل الله, harumwa ndziya ya Mwenyezi Mungu. والذين, no ikao, كفروا, ndo wakufuru Mwenyezi Mungu, يقاتلون في سبيل الطاغوت, ngwawanao harumwa ndziya ya shetwani. فقاتلوا, namuwe, أولياء الشيطان, wandzani wahe mashetwani. أولياء الشيطان, wandzani wahe mashetwani. إن كيد الشيطان, ba hakika ezitindi za shetwani, كان ضعيفا, izo zo zilemevu, ngamdjo shinda, eka mwende yapvo, mwase kuwandua. ألم تر إلى الذين, ekudjaona ajabu ya Muhammad, yaho wandru ikao. إلى الذين, wandru ikao, قيل لهم, wambiwa, كفوا, namziye, أيديكم, emihono yahanyu. Yaani mtsiwane. وأقيموا الصلاة, hazi yanyu mswali basi. وآتوا الزكاة, na utowa zaka. Wake namna iyo hata, فلما كتب عليهم القتال, wakati Mwenyezi Mungu yawapasishe nkodo ka wende wawane, إذا فريق منهم, waroha sinzo harumwao, يخشون الناس, ngwaro wandru, كخشية الله, hama Mungu, أو أشد خشية, hau ngwaro wandru hana Mungu, ngwaro wana hana Mungu. سبحان الله وبحمده. وقالوا, wambiwa mba tsena, ngwalaumuo Mungu. ربنا, yewe mfomi watru, لم كتبت علينا القتال, epvane mana ukaona mndrisha, urifaradhishe rende rawane ndi, لولا أخرتنا, emana watsuri rantsi, wapvira muda mwindji, إلى أجل قريب, wapvira muda mwindji, pvapviru miamba pve maha yinu, mndru atsitsodja hafu pvanu, hafuka haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu nguwajibu, yaokaya, omuda uwo wakautsaha, قل متاع الدنيا, wambiye bo Mtrume swallallahu alayhi wasallam, emasterehi ya dunia, قليل, mashashi, والآخرة, ya akhira, خير, yo ndjema ndrovu, لمن اتقى, sha nde uro Mungu. ولا تظلمون, entsu ya kiyama kamna udhulumiwa, فتيلا, yasi ya mnauzi. Tsimwambiyani, kesa mndru akola nye nkulu, au pviro mfano wa iyo, mana ntrende labda, baada shotsi wabeka ushibei wala labda mbe si hatso ibe hapia katsushinda rambwa zindru ndizo. Sharwa mnye nkulu, eka wadja mnye nkulu, wana mnauzi tsola koye udjuwa djao. Halafu harumwa ntrende tsena, wo utiti wa ntrende, sheka uhundrwa mada zila bala, au rutwabo, au bala ntrende hana catégorie zindji za hayi. Sayo ntsi pia zotso para ntrende. Mada ula tu, mdodo, mtsungu, mdodo. Heni wanu wotso, enda disi. Sha, zontsi pia, zoyenda. Muradi, wala mnauzi, wala riko mdusa harumwa zinkulu, wala ni mnauzi wa ikoka harumwa ntrende. Basi wala mtiti wala, Mungu ngwamboka, enge ufanya ndjema, entsu ya kiyama. Ulingano ne mnauzi wona no Uislamu, ngodolipvwa ze ndjema zaho. Kadhalika mndru apva udjo mundru ndziani ho, Harwa wazinu zimshindi, enge humbeshelea. Ayo yo nkuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wambo udoriliva enamna hii. Wanu wadja ho vara kwatsandza wafe. Mwenyezi Mungu apvangu wambia: أينما تكونوا, haina pvanu mdjoka uka, يدرككم الموت, mauti ngedjo mdjiliya. Nzi kaamba, eze nkodo za Uhudi wala wamba mtsende, na mbaki, na mfanye djau, أينما تكونوا, haina pvanu nyinyi mdjoka, يدرككم الموت. E mauti ngedjo mdjiliyani. Kapvatsi pvanu pvota. ولو كنتم, baishe nganyi, في بروج, harumwa ngome, مشيدة, yarenzwa ngu. Ngome, ipviriliwao, yatrilwa zuma, yaundwa ndo. Sheke mauti, yo ketsina hodi, yeka nyandzao, ngedjo dja ihuzu. وإن تصبهم, eka wahundrana, حسنة, na ndrongoo ndjema, يقولوا هذه من عند الله. Zinu zilo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وإن تصبهم سيئة, eka wahundrana na ndrongoo za wataabisha, za wadhuru, za waduzuwa, يقولوا, wahamba, هذه من عندك. Inu e sababu ndawe bo Mtrume swallallahu alaihi wasallam. قل كل من عند الله. Wambe ka izo piya zitsolo ha Mwenyezi Mungu. فمال هؤلاء القوم, imana wandru wanu, لا يكادون, watsokurubia, يفقهون حديثا, watsohelewe duniya ndi. Imana koko watsohelewe ndi. فمال هؤلاء القوم, imana wandru wanu munafikina wanu, لا يكادون, watsokurubia, يفقهون حديثا, waelewa ndrongoo ndi. Eza pangwa ni Mungu, Mungu nde upango. Mungu andza munde ndjema, ngamdjo hundra nani. Mungu amharaza neze mbi, mwende mzifanya, izo nde zidjo mhundra. ما أصابك, eza hundra, من حسنة, ndjema, فمن الله, zilawana Mwenyezi Mungu Subhanahu. وما أصابك, neza hundra, من سيئة, harumwa eze mbi, watuma, فمن نفسك, izo hudjitumia wawe. وأرسلناك, riupveha bo Mtrume swallallahu alaihi wasallam, للناس, o wandru, رسولا, riupveha ka wewe ndrume, riupveha Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, apvehwa ka ye ndo ndrume yakahudja hunu dunia. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله, yotosha ka Mwenyezi Mungu, شهيدا, yende shahidi wa eze ndrongoo zontsi piya, ka yapveha, ya Muhammad, udje utowe wandru gizani, wamtiye harumwa enuru ya Usilamu. Zisomo zindji, baisha wakati kwa jamii, sha pvo pvasa, napvenda, والله ورسوله أعلم.